Күндү доҕоттор, убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт! Быйыл 2020 сыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Нөөрүктээйбит нэһилиэгэр бэлиэ күннэринэн баай буолла. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 90 сыла, Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 215 сыла, Нөөрүктээйбит нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300, Павловскай сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 170 сыла, Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолата тутуллубута 145 сыла уонна Улуу киһибит лауреат Дьүгүөрэп төрөөбүтэ 135 сыла. Манан сибээстээн сэргэх кэпсэтии биэрибитигэр араас кэмнэргэ, уһун сыллар усталарыгар үлэлээн кэлбит нэһилиэкпит тэрилтэлэрин үлэһиттэрин кытта көрсөн сэһэргэһэргэ былаанын быһаарынныбыт. Ол курдук, биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Нэһилиэкпит хонтуоратыгар урукку кэмнэргэ үлэлээн ааспыт ытыктыыр киин хонтуоратыгар аһаа ытыктыыр убаастыыр дьоннорбут. Киин хонтуора главнай экономииһэ Петров Михаил Петрович. Растениеводство уонна механизация бухгалтера Светлана Павловна Сивцева. Совхоз коммерческой директора, кэлин директоры маҥнайгы солбуйааччыта Яковлев Яков Алексеевич. Животноводство бухгалтера Слободчикова Мария Савична. Уонна Ленин совхозка главный бухгалтерынан үлэлээбит Сивцева Октябрина Ивановна. Үтүө күннэн! Күндү доҕоттортон ыалдьыттарбыт, бастатан туран биһиэхэ урукку кэмнэргэ хонтуораҕа үлэлээбит кэмнэргититтэн кылгастык кэпсээн аһараргытыгар көрдөһөбүт уонна кимнээх үлэлэспиттэрэ коллективкыт туһунан сырдатаргытыгар. Да бастакынан тылы биэриэхпин баарабын Мария Савичнаҕа. Мин буоллабы дойдуга Нэриктэйэ 1963 сыллаахха август первэйиттэн Финансовай кредитнэй техникуму бүтэрэммин үлэлии таххыбытым Победа холкуоска. Онно председателинэн Аркадий Егорович Никифоров этэ, бухгалтерынан Михаил Михайлович Петров этэ. Оннотон бухгалтердар бу билиҥҥи курдук бары түөтэлэр буолбатах этилэр үксүлэрэ эр дьоннор этилэр. Ол курдук Биһиги кырдьаҕас буҕаалтарбыт Михаил Михайлович дьон биһигини үөрэ-көтө, миигин үөрэ-көтө көрсүбүтэ. Оннуттан аан бастаан үөрэҕи бүтэрэн кэлбит киһи, биллэн турар, тугу да сатаабатым, буоппута суоҕум. Ону Михаил Михайловичтан уонна кини коллективтарыттан үөрэммитим. Ол курдук Илья Иннокентьевич Осипов диэн буҕаалтыр баара, сэрии кыттыылааҕа. Михаил Николаевич Осипов диэн ити Кириллина Матрена Михайловна аҕата народнай аата Друг Михайло диэн уонна Соловьев Петр Николаевич диэн Яковлева Таня аҕата уонна туох кассирынан буолла Капитонова Элиэнэ Капитонова Анна Егоровна диэн. Дьонноро Намароҕа олороллор этэ. Бухгалтер, кини кассир бухгалтер этэ. Дьэ курдук үлэбин саҕалаабытым. Ону былыргы кэмҥэ сразу оттон сайыҥҥы кэмҥэ киһи барыта оттуу барар түбэлтэтэ, оттон дьон барыта оттуу барар. Олорор олорбот барыта, турар турбат барыта оттуу барар. Мин кэлбитим кэннэ эрэ бары окко баран хааллылар. Миин соҕотохтуу дьэ ону гынаҕын, маны гынаҕын диэн баран хаалларан хааллылар, кэбистилэр. Онно түлүпүөннэн звеноҕа иҥҥэ бу техника дьаммытын туохтууллар этэллэр. Ону мин хороҕум билбэт буолан холор трактор чааһын игинин Арас биирдэ звонок кэллэ, кардан, ким эрэ диэн кардан баар диэн виду алдьаммыт. Ону дьэ ол туох буоллаҕа диэн дьэ мэхэньик мэхээньиктэргэ ону звони гынабын. Оҕордук үчүгэй баҕайы буҕаалтардар этилэр, оҕонньоттор бары ыстаастаах Петр Никандрович буоллаҕына память ынырык памяттаах оҕонньор этэ. Тугу эмэтэ сыыппараны игин буҕаалтыр көрдүүр буоллаа дьэ онно дьэ ээ дьэ оҕолор итингэ ити илиискэ кытары сытар ону ыйытаххытына булуоххут диэн кырдьык да кини эппитин курдук барыта ол онтон көстөн кэлэр этэ. Паапкатын иһэр. Паапкаты паапкаҕа эбэтэр оннук докумеҥҥа баар диэн. Ордук гынаммычча. 67 сыллаахха дылы сопхуос буолуохха дылы биһи итиэргэ кулуупка бухгалтерия баар этэ тымныы да тымныы. Ону кыһынын буоллаҕына ынырык тымныы. Ону жакет диэн сон баар этэ, ону көтөн ыларым уонна суруйа олорон маннык илиим боруоста хатыран хаалар. Хаан оҕолор дылы тоҥон-тоҥон хайыта баран хаалар. Ордук тымныыга дьэ үлэлээн ити 65 сыллаахха холбостор холбоспуттара. Онуоха да ол онно эмиэ ол кэнниттэн эмиэ киирэн манна үлэлээбиппит. Онтон ити билигин балыыһа буолан турар хонтуораны тутаннар дьэ үчүгэй ыраас хонтуораҕа көһөммүт. Онтон 65 сылтан 67 сылга дылы холбоһон олорон үлэлээн 67 сылга кулун тутар бастакы күнүттэн сопхуос буолбуппут. Олоппос буоламмыт биһигини сопхуос бухгалтерията ото сопхуос бухгалтерскай учуотун сопхуос киэнин туохтуур буоллахпыт дии. Бастаан мемориальнай ордер диэнинэн үлэлэтэн кэлбитэ Михаил Михайлович онуоха дылы бухгалтердаабыт онтон 67 сылтан Амга улууһуттан, Амма холкуостан Пет Семенович Егоров диэн киһи биһиэхэ кэлбитэ. Отон уһаҕана холкуос буоларга Михаил Павлович Захаров сопхуос дириэктэринэн кэлэн үлэтин саҕалаабыта. Уонна дьэ ол хаҥа хонтуораҕа тиийэммит Ол кэмҥэ оттон мин кэргэн баран оҕолонон тоойор кэмҥэ балыыһааттан иҥнэн ити туохха киирбиппитин өйдөөбөппүт. Ол курдук төтө холкуоска 10 сыл саастаах холкуос үлэһитэ буолбутум. Онно биэс сылларыс ото сопхуоска үлэлээбит киһи уоппута баһаам буоллаҕа дии. Биһиэхэ кэлэн дьэ Холкуоспутун журнальнай пуорума учуота диэҥҥэ көһөрөн, онно ити Арҕаа Хаҥалас Өктөмүгэр бараммыт, үөрэнэн кэлэммит дьэ бары үлэлээн тигинэтэн барбыппыт. Ол курдук оттон хаҥа эдэр дьоннор эбиллэн испиттэрэ. Иннокентий Иннокентьевич Федотов диэн Благовещенскай сельхоз институтун бүтэрэн бухгалтерынан кэлбитэ. Эмэн Дмитриевич Песеннэбискэ солбуйааччы тиийдиктэ экономистар холкуос буоламмыт специалист бөҕөтүн үөрэттэрбиппит. Ол курдук оттон Михаил Петрович Иркутскай куоракка институкка баран үөрэнэн кини кэлэн дьэ Сопхуоска Михаил Михайловичка көмөлөһөөччүнэн үлэлээн бу Михаил Петровиһы биһиги үөрэххэ ыыппыппыт. Холкуос истипиэндьийэлээхтэр үөрэнэн кэлэннэр ордук специалистар хаҥа уонна эдэр буолан испиттэрэ. Ордук үлэлээн оттон Песеннэрис туоҕа элбэх Адьахай туох этэ требовательнай үлэҕэ. Биһигини годовой отчет форматын толорорбутугар биирдии таблицанан барытын үллэрэр көбүөр этэ растениеводство киэн растениеводство бухгалтерыгар, животноводство киэнин животноводство уонна техника киэнин уонна хамнас киэнин ити барытын форманы үллэрэн биэрэр. Ол оттон биһиэхэ кэнники туһар туһалаах эрэ буолбута, кэнники биһи хаалан үлэлиирбитигэр. Онон элбэх уопуттаах дьонтон дьону кытары үлэлээбиппитинэн биһи киэн туттабыт. Ол аҕан оттон специалист кэллэ да онтон аны учуоту механизациялаан барбыта. Ис хаһаайыстыбаны ахсааҥҥа киириитэ ону кэлэн ис кэпсиирэ буолуо. Туох даҕаны сопхуос тигинэччи үлэлээн сэттэ отделениелаах, централизованнай бухгалтериялаах, отделение аайы бухгалтердаах, иккилии бухгалтердаах уонна производственнай отчет диэн оҥорор этибит, отделениелар. Барытын онно туох баар экономическай показателлэри, көрдөрүүлэри барытын онно киллэрэн, его журналы ордернай формабытыгар онно киллэрэн үлэлиир этибит. Онтон аны механизацияланан барбыт учуоппут. Оҕурдук үлэлээн бу мин Михаил Михаил Михайлович Пес Семенович, Семен Дмитриевич, Октябрина Ивановна итирдик бухгалтердарга үлэлээбитим уонна дириэктэринэн бастаан Никииппэрэ бэрэссэдээтэл Хахаров дириэктэр, Бүөт Петрович Антонов дириэктэр, Григорьев дириэктэр, кэнники Искирябин кэлэн манна Семен Баһылаевич кэлэн үлэлээбиттэрэ курдук элбэх дириэктэргэ үлэлээн отто бу билигин сынньалаҥҥа пенсия баран олоробут. Бэйэм кэргэннээхпин үс оҕолоох этим. Барыта оҕолор үөрэнэн идэ ылан сэттэ сиэннээхпин, биир хос сиэннээхпин. Ордук оттон билигин 82 ааспын туолан бу сынньалаҥҥа олоробун. Это аныгы дьоннор мин оттон арааһынай кырдьаҕастары да кытары үлэлээбитим, эдэрдэри да кытары үлэлээбитим. Наһаа үчүгэй коллектив этибит. Хаһан даҕаны разногласие таххыбат, бары бэйэбитигэр көмөлөһөр. Бары бэйэбитигэр туохтур элэккэй сыһыаннаах, билигин ынах буолбутун кэннэ арааһынай сыһыаннаах дьоннор өрө көрсөҕүн, ол курдук буолбатах бары биир тыынынан тыын илдьэр этибит. Миэхэ үлэлээн ааспыттара Сергачева Акулина Семеновна диэн сүрдээх киһи, бэһиэлэй киһи этэ. Кини кэпсээниттэн наар күлэн, үөрэн, сынньанар таххар буолар этибит. Уонна Аграпена Николаевна Назарова диэн тугунан кассирынан үлэлээбитэ, Тугутту дойдуттан барыар дылы. Аграпена Володя ол гынан бухгалтерскай туохтары кубааҕалары докуменнары тигэр этэ. Ол документ тигэригэр наар улахан иннэлээх бөҕө аптаах онтуотун ымыйанан сүтэрэн дьэ кыргыттара барытын туохтарын хонугуттарын хаһан ордук күүрүүлээх үөрүүлээх наар күнү туохтуур ону биири өйдүүбүн мин ол Гурунньалы Гурунньа буоллаҕына мин балаҕан ыйыгар дии быыта балаҕан ыйыгар ыһылаас баҕайы күннэр хайаатылар турдулар ону буоллаҕына эттим мин Сарай уокка диэн ити билигин дэриэбинэ бөҕө буолан турар диэн. Онно сөтүөлүүр сир баар этэ. Грунньаны буолла эттим. Грунньа дьэ биһиги сөтүөлүү барыахха давай диэн буолла. Ону киһим чэ диэтэ. Онтон аны туран мин санаатым хайдах сөтүөлүүр буолмабыт да уох, туох да уох диэн. Ордук эс диэхпин били предложениены мин аан бастаан кэлэрдээн, ордук баран хаалбыт. Ону ким да суох этэ, дьэ ордук өтүөлүү киирдибит, таҥаспытын маннык киирэ-киирэбит кытыыга быраҕаттаан бараммыт өтүөлүү ыттахпынарай. Көрбүппүт дьэ, ол саарай уоккаҕа арааһынай дьон барыта күлүс кэлэр эбит диэн. Ону өр баҕайы кэлэннэр өтөр олороннор кэпсэттэрэ ол былаан тухары биһи ууга сылдьыбыт. Онтон ол дьоннор барбыттарын кэннэ дьэ таххаммыт таннаммыт кэллибит. Ордук көр-күлүү отон бырааһынньыктарга Саҥа дьылы елканы хонтуораҕа ылан туох да үчүгэй баҕайытык тэринэн үлэлиир этибит. Кэнники эдэр исписэлиистэр кэлэннэр даже бу хонтуора елкатыгар ыҥырыы суруктарын хаартысканан бэчээттиир буолбуттар этигим. Иван Егорович Саин Петр Васильевич Саин кэлбиттэр экен. Петр Васильевич диэн кэнники үлэлээбитэ кини алдьархай требовательнай уонна үлэтигэр наһаа үчүгэй сыһыаннаах, ону готовой отчуокка буоллаҕына мотуордар туохтарын кыамталарынан энергия ааҕабыт, ону биһи бухгалтердар холобур инженер өҕө билбэт буоллахпыт дии. Дьэ аан бастааҥҥы инженербит ааҕар киһибит кини этэ. Инньэ гынан абыраммыппыт аҕай. Арааһынай отчуокка буоллаҕына, годовойга буоллаҕына ынах сүөһү мэччийэн аһаабыты нуорманан учуоттанар, эти эти нуорманан учуоттанар Кармадены перевоһу, сылгы киэнин перевоһу Кармаденынан учуоттуур этилэр. Ол курдук дежевой биэс туоҕун перевозтарын ааҕаҥҥын живой вес себестоимоһын иһин таһаараҕын. Онно барытыгар ити биһиэхэ Пет Васильевич Пет Семенович үөрэппитэ диэммин мин ону ото киниттэн элбэх билиини ылбыппыт диэммин ахтыахпын баҕарабын. Дьэ манан мин ахтыы кылгас ахтыым бүтэр. Бары дьолу, соргуну баҕарабын барыгытыгар. Махтал, онтон салгыы тылы биэрэбит Михаил Петровичка. Мин этиллибитин курдук 65 сыллаахха холкуоста холбоһон өлөрсүйбүттэрэ кэннэ сайын окко үлэлиир таххына от ыйыгар окко үлэлиир таххына Антона Иван Кононовичтыын иккиэн аҕалларбыт. Онно үлэлиир таххына дьэ үөрэххэ бараат барар үһү Аҕалскайга киэҥ хотторо киирэн ылаат уонна араары Иркутскай куорат диэбиттэр. Оҕордук ол Антона Иван Кононовичтыын манна киирэн направлениебытын ылан баран Иркутскайга көппүппүт. Онно табаарбытыгар, манна кэлэрбитигэр мин өйдүүрбүнэн Назаров Николай Иванович уонна Петров Николай Филиппович вот совет председателебит хонтуоралара тэргэ группа бииргэ төрөөбүт ол тугу кытта ону кинилэр баараллар уонна таһаамай ыытааччыбыт ол сурукпутун бичикпитин толорон Оконечкова Матрена Николаевна каадыр отдела ол олор бааллар этэ олор ыытаннар нэһиилэ ол Захаров Михаил Павлович ааһан иһэн чэ уолаттар баран үөрэнин олох хайаан да үөрэххэ киирэҕит диэн ааспыта уонна улаханнык тугу да кэпсэппэтэхпит оҕордук кумааҕыта ылан баран куораттаабыппыт уонна Иркутскайга тиийэн ото Аанньа механизация факультета туттарсыбыта. Ону киниттэн оскуолаҕа да сылдьан үөрэҕэр үчүгэй этэ. Ол иһин олох математикаҕа даҕаны, черчениеҕэ даҕаны олох нуучча тылыгар даҕаны үчүгэйдик туттарсан киирбитэ. Оттон мин буоллаҕына Биһи хаҕына уже куонкурус саҕаламмыта этэ, ол экономическай үөрэх буоллаҕына саҥа муода да туохтуу буолан эрэр эбит. Ол иһин биэһэн миэстэҕэ 205 оҕо туттарсыбыта. Ол аата биирдии миэстэ биэһиннии оҕо. Онно то биэһин оҕо иһигэр туттарсан киирэммин нуучча тылын уонна химияны түөккэ туттарбытым. Ол аҕана тоҕо эрэ химияны туттарар били Хрущев химизация диэни туохтааһынынан эбээстээн оннук ылар уонна математиканы биэскэ туттараммын ол эмиэ холку баатыгар киирэ ааспытым. Онно сол олорон эрэ экзамен туттарарбытыгар грузин Грузияттан кэлбит оҕолор бааллар этэ. Нууччалыы олох сатаан саҥарбаттар, нууччалыы да сатаан суруйбаттар. Онно сол нуучча сочинениетын уруйаларын кинилэргэ көмөллөҕүм. Өттө биир-икки оҕоҕо уоран көмөлөспүтэ буолан, дьоннук тутта саннык киирэ хаалбыппыт. Уонна то бүтэрэн бу оттоон ылга төннөн кэлэммин сразу манна үлэбин саҕалаабытым. Ону мин кэлэрбэр Татьяна Гаврил Михайлович диэн кырдьаҕас учуутал киһи хозрасчетка ис хаһаайыстыбанан сааҥҥа экономист этэ. Ону олоҕун дьону атын үлэҕэ ыытан баран миигин ол эдэр киһини Петров Михаил Михайлович салалтатынан кини уоллаах хамнаска старшай экономист этэ. Главный экономиспит Никаноров Николай Иванович солбуйааччы директор. Ол Михаил Павлович хонтуора утары хоско олорор. Ол гынан баран биһи наар производственнай үлэнэн-хамнаһынан дьарыктанан солбуйааччы директор буолан улаханнык хонтуора көстүбэт этэ. Сарсыарда үлэ чааһа бүтүүтүгэр эрэ кэлэн барар этэ. Основной толорооччу Петров Михаил Михайлович это мин үлэлиирбэр бу суот-учуот үлэтэ Егоров Петр Семенович Амматтан киирбит. Главный бухгалтер үлэлиир орто Сэмэн Дмитриевич солбуйааччы. Онон Снегурского уонна основной салааларбыт Животноводство, тутуу, механизация, туалет мастерской минчуоттара барыта тус-туһунан этилэр. Онон ол ис хаһаайыстыбаны ахсааны докумуоннарын толорууга сыыппара барыта чуолкай буолан иһин ол ис хаһаайыстыба ахсааны ыытан испиппит. Аны ол түмүгүнэн социалистическай куоталыыга ол түмүктэр эмиэ быһаараллар этэ. Онон ол профсоюһу кытта сос куоталаһыы түмүгүн таһаарыыга сыыппараларбыт барыта чуолкай буолар. Отделениелар икки ардыларыгар куоталаһыы сүрдээх көхтөөхтүк уонна бириэмэтигэр баран иһэрэ. Ону ол саҕалааны туран бу отделениелары ис хаһаайыстыбаннай иитии диэннэн эмиэ специализация былаана оҥоһуллубута. Онно холобур Чүүйэ Михаил Петров аатынан Техаҕа Тыыллыма Лоомтуга Петров Халлааска аатынан отделениелар бурдугунан уонна сүөһү иитиитинэн дьарыктаналлар диэн Манчаары отделениета основной үүт туга эти кытта уонна тэһин биир үүттээх киниэхэ баллаан арыы бурдугун кээмэйэ аҕыйах буолан ол бурдук тугар киллэрбэтэхтэрэ основном сүөһү иитиитигэр киллэрбиттэрэ. Оттон үс Маннааҕы отделение оҕуруот аһынан уонна хортуоппуйунан дьарыктанар специализациялара основной, ол гынан баран үүккэ эккэйин биир кинилэр ылар ыйааһыннара сүрдээх улахан этэ. Особенно бу Михаил Егоров отделениета уонна Гаврил Самсонов. Расулада была били үлэһитэ аҕыйаанан уонна сүөһүтэ аҕыйаанан арый кыра таһымнаах көрдөрүүлээх баалабай продукциятын оҥоруутугар оннук отто ис хаһаайыстыбаны ахсааны уонна ис хаһаайыстыбаны тиийини олохтооһуҥҥа үлэлэспитим ол хоппуоска сылдьаммын аны туран аҕыуан 72 сыллаахха партия райкомун быһаарыытынан миигин Максим Горькай аатынан хоппуоска главнай көнөбүнэн ыыппыттара. Онно бараммын орто 4 сыл үлэлээбитим. Онтон онно дьиҥинэн үлэлиэхтээх эбиппин. Онуга дьонум дьиэм улаханнык ыалдьан партия райком баарыттан ол өттүгэр алтаттан өттүгэр аҕыска дылы управление главнай экономиянан үлэлээбитим. Онтон дьэ өттүгэр аҕыс сыллаахха кадрдар уларыйаннар бэстээн Антонов Петр Петрович ыҥыран манна Аҕыскайга главнай кэннинэн иккистээн эргиллэн кэлбитим. Дьоммун кытта көһөн, ол саҕана уже Төҥүлүгэ үс кыыстанан кэргэмминээн уже биэс бэһиэ киһи биэс төбөлөөх киһи буолла. Манна көһөн кэлбит, онно буоллаҕына көһөн кэлэн баран бастаан уопсай дьиэҕэ ылан Антах эргэ Павловскайга олоро сылдьыбыппыт, онтон бу манна Михаил Павлович бэйэтэ ол саҕана кэлэн Байкаловка ыыппыт бириэмэлэр этэ. Онон кини дьиэтин ол уларсаннар онно олоро сылдьыбытым. Онтон дьэ ити уопсай дьиэ оҥоһуллан уопсай дьиэҕэ көспүтүм буолуон икки квартиралаахха. Оттон манна хаамай үлэлээбит уонна төрөөбүт сопхуоһум буолан дьонун-сэргэтин барытын хара бастааҥҥыттан билэр этим. Хаамай улахан отделение бу Михаил Егоров аатынан отделение Нөөрүктээйи нэһилиэгэр элбэх сүөһүлээх, элбэх киэҥ ыҥыылаах. Онно Оконечков Василий Гаврильевич олох уопуттаах өр кэмнэргэ холкуоска үлэлээбит киһи бу управляющайынан үлэлиир этэ. Кэнники ити отделение управляющайдарынан Оконечко Василий Прокопьевич, Павлов Иван Филиппович, Атласова Надежда Васильевна, Лукин Иннокентий Семенович курдуктар үлэлээбиттэрэ. Киһилэр Владимир Владимир Федотович уол эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Соһута отделение сүрдээх. Элбэх сүөһүлээх орто сүһүөх кадрдар ким Капитонов Гаврил Семенович, Кыычыгын Николай Михайлович, кэнники кэмҥэ Сивцев Федор Константинович, Савина Оконешкова Любовь Петровна, онтон да туттар эмиэ бу сүөһү иитиитин үлэтин кыайа-хото туппуттара. Пак Мария Васильевна эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Уопсайынан үлэлээбит дьон сүрдээх элбэхтэр, ону барыларын аҕыннахпытына кыайан барытын бириэмэ кылгаһынан тиийдим. Атын сорохторун эрэ этитэлиир кыахтаахпыт. Үлэлээбит дьоннор бары сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбиттэр, оҕуруот үлэтигэр саҥа олох холкуос оттон мин оскуола үлэлэрбиттэн биллэр баазалаах оҕуруот Этэ отделение саҥа олох холкуостан онно үлэлээбит уопуттаах кадрдар баар буолан оҕуруот үлэтин олох баһылыы туппуттара, кыайбыттара. Петров Килимиэн Степанович, Дмитриев Петр Алексеевич, Иванова Светлана Егоровна, Оконешкова Людмила Кирсановна, Оконешкова Светлана Константиновна, онтон да атыттар бу Михаил Егоров отделениета оҕуруот аһыыта оҕуруот аһыгар ото хортуоппуйга старости Николай Гаврильевич курдуктар үлэлээннэр эмиэ кыайа-хото тутан социалистическай квоталарга наар кыайыылаах тахсаллар этэ. Онон бу сопхуос историятыгар Михаил Егоров аатынан отделение киллэрбит, тем более манна центральное отделениета кини аттыгар улахан автопарка, улахан ремонтнай мастерской чугас буоланнар үлэтигэр хамнаһыгар улахан көмөлөөх этилэр. Атын үлэлэригэр сиилэс сиилэс сиилэстээһинэ буоллун, күөх үүнээйини хомуйуу буоллун, туох баар комбайннар манна централизациянан тураллар этэ. Онон аан бастаан бу отделениелартан үрдүттэн хааччыйа олорбуттар. Онон ити үлэлэрэ хамнастара тахсыылаах буолан, маннааҕы отделение куруук наар бастакылар кэккэлэригэр сылдьаннар элбэх киһи наҕарааданы ылбыта, араас пуондалары ылар этилэр. Оттон ол биирдии суоппарынан, сүөһү иитиитинэн үлэлээбит дьоннору дьиҥинэн то сурукка-бичиккэ бары киирбиттэрэ. Ленин аатынан сопхуос туһунан тахсыбыт кинигэҕэ. Ону манна барытын хатылыы олорор бириэмэ суоҕунан түмүктүүбүн уонна бииргэ үлэлээбит дьоннорбор барыларыгар уонна билигин баар дьоннорбор барыларыгар үтүө доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын уонна бу нэһилиэк 300 сылыгар сылынан сибээстээн ыытыллар мероприятиеларга бары активнайдык кыттаргытыгар ыҥырабын. Михаил Петровичка махтанабыт. Ата тылы эмиэ Яков Алексеевичка биэрэбит. Так, чэ, урукку сэбиэскэй кэмҥэ бу сопхуоска үлэлээбитим, холобура мин оччолорго эдэр киһибин, онно да билигин пенсияҕа баран уже ветеран буолан олоробун, билигин бу хэттон истээх онно кэлэн олоробун, онон бу үлэлээбит сылларбын мүһүндээх үчүгэйдик саныыбын, уонна үлэлээбит бииргэ үлэлээбит табаарыстарбын, наҕа табаарыстарбын Осанан үчүгэйдик күндүтүк аныыбын. Төннү бу Нөөрүктэй нэһилиэгэ 300 сыла туолар нэһилиэстэн холобура бу история историяны кыратык кэпсиир буоллахха мин бэйэм бу мэҕэ оҥостон төрүттээхпин. Инньэ буоллар тону оҕо эрдэхпиттэн эдэр эрдэхпиттэн дойдум диэки ахтылҕаным улахан этэ. Ол гынан барантан бу 69 сыллаахха бастаан үөрэхпин бүтэрэн бараммын направление, оччолорго направлениенан бары үлэ үөрэхтэн бүтэрбиттэр бараллар этэ. Миигин Уус Алдан оройуонугар социальнай харалта тэрилтэтигэр старшай инспекторынан үлэлээбиппиттэрэ. Онно сыл курдук үлэлээбитим кэнниттэн миигин райкомол, оччолорго Уус Алдаана райкомол аппаратыгар инструкторынан анаабыттара. Оттон оччолорго Ночуот Петрович диэн райкомол первый секретаря туруорсан миигин инструкторынан онно райкомол аппаратыгар үлэлээн ылбыттара. Онно сыл курдук үлэлээбитим кэннэ, сыл үксэ кайбат үлэлээбитим кэннэ Уус Алдаҥҥа аһаан улахан холкуос партизан Саабылыскай диэн холкуос баар этэ орденнаах, үлэ кыһыл знамята орденнаах холкуос. Ол холкуоска дириэктэринэн эмиэ Ленин орденнаах улахан бу республикаҕа биллэр улахан аксакал Егоров Василий Поликарпович бэйэтэ эмиэ туруорсан миигин. Партизан Заводскай аатынан холкуоска комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээринэн көрдөһөн быыбардатан үлэ ылларбыта. Бу Василий Поликарпович туһунан кэпсиир буоллахха, бу Василий Поликарпович республика биир улахан бөдөҥ салайааччыта. Ленин орденнаах чахчы улахан аксакал бу Партизан Заводскай республика биллэр улахан совхоз кэлэн оҥорбут киһи. Бу Ленин орден Ленин совхоз кэнниттэн араа кини бу республика биллэр совхоз буола өйдүү буолуохтаах диэханыбын. Ол кэмнэргэ республика улаханнык биллэр совхоз дириэктэрдэринэн Семен Гаврилович Жирков баар этэ Тааттаҕа, Бытык Николаев, Иван Николаевич Николаев диэн эмиэ улахан биллэр-көстөр холкуос дириэктэрэ баар этэ. Ол дьоннор мин холобура ол комсомольскай тэрилтэһэ кэтээннэр үлэлиһиртэхпинэ ол Василий Поликарповичка кэлэннэр дьэ уһуннук көмөлөтөн Василий Поликарпович улаханнык убаастыыр киһилэрэ быһыылаах этэ. Онон киниттэн көмөлөтөн да кэлэн хонон, онно өрөөн, кынньанан бараллар этэ. Онно мин комсомольскай кэттээ кэргээрэ буолан быһыытынан кинилэри кытта элбэхтик көрсүбүтүм даҕаны, кинилэр көрсүһүүлэрин ол комсомол кэргээрэ буоларын быһыытынан өрүү тэрийэр этим. Ону үлэлии сырыттахпына ол Василий Поликарпович миигин юрист идэлээхпин диэн аны полставка өссө ол комсомольскай тэрилтэ кэргэним таһынан юристаабытым холкуоска. Онно ол Василий Поликарпович миэхэ улахан көмөлөөх киһи этэ, элбэхтик үлэбэр-хамнаспар улаханнык көмөлөспүтэ. Инньэ бу комсомольскай тэрилтэбит бу республика биир бөдөҥ улахан биллэр-көстөр комсомольскай тэрилтэ буолбута. Социалистическай куоталаһыырга икки төгүл бастаан СК комсомол знагын эмиэ ылаһдьыппыт. Оччолорго мин иннэ Василий Поликарповичка махталлаахпын. Кини Василий Поликарпович авторитета да улахан эбэр этэ. Оччолорго райком секретаря Аржаков Степан Степанович киниэхэ бэриммэт киһи этэ. Инньэ ол бары кинини убаастыыр буоланнар үгүрүттэ да туохтуулар хабырыйар киһи быһыылаах диэн. Онон буоллаҕына Кини чоҕурдук үлэлээн баран, мин икки сылтан ордук үлэлээбитим кэннэ Василий Поликарповиһы атын оройуоҥҥа үлэлээн ыыппыттара. Тоҕо туора манна диэн эттэххэ Саха Степановна кытта тапсыбатаҕа быһыылаах, икки бэртэ. Инньэ ол атын оройуоҥҥа барбыта. Мин буоллаҕына хайдах эрэ кинини улаханнык уохтаабытым. Холобура үлэлии да сылдьаммын бэйэм кыра сыыһалардаах, халтылардаах эбитэ буоллаха Василий Поликарпович миигин кимиэхэ да тыыттарбат этэ олох. Бу өрүү инники тутан олох быһаан олорор. Хаһан даҕаны тэр кимиэхэ да таартарбата. Онон мааны уола буолаайбыт Василий Поликарповичка. Онтон куоракка семинарга сырыттахпына Игорь Георгиевич Гаврильев оччолорго бу дойдутугар Мэҥэ Хаҥаласка управление начальнигынан олорор этэ. Кини көрсөн миигин дьэ Яков оттон бу дойдуга чөлөлүү кэл, пула Уус Алдан эн дойдум буолбатах, дойдугар кэлэн үлээ диэн миигин кини туруорсан ыҥыран бу Ленин аатынан холкуоска бастаан юриһынан үлэлии кэлбитим. Онон ити эппитим курдук оттон оччолорго эдэр киһибин Партизан Заводскай аатынан холкуоска юрист ол полставка юриһынан үлэлээх буолан киһиргээн эппэппин үлэбин улаханнык ыарырҕаппатаҕым билэр үлэм этэ. Онон үлэлиэн Тэһин үлэлии сылдьыбытым ол үлэлии сырыттахпына эскэрээҕи баһыла-баһыла совхоз дириэктэринэн кэлэн олорон аны дьэ бу эйиэхэ кыра үлэ бу пенсионердар үлэлиир үлэлэрэ онон эн хаһаайыстыбаннай чаас дириэктэрэ буол холбуйааччы буол миэхэ диэн аны хаһаайыстыбаннай чаас дириэктэрэ оҥорон кэбиһэр. Ол үлэбэр бастаан киирэн бараммын дьэ улаханнык ыарырҕаппытым хаһан даҕаны мин итинник үлэни ыарырҕаппыппын өйдөөбөппүн. Ох, хаһаайыстыбаннай чаас. Ону хаһаайыстыбаннай чааскаттан үлэбит диэн комбикорма оччолорго холкуоска 12 тыһыынча тонна комбикорма кэлэр. Ол комбикорманы дьаһайан разнарядка оҥорон отделениенэн тарҕатыы 30 тыһыынча тонна таас чоҕу булан аҕалан онно контейнердарга оттуохтаахпыт. Аны туран дьэ бу кочегардар 20 тыһыынча куб уокка оттуллар мас бэлэмнэнэр этэ. Ити барыта хосчас үлэтинэн киирэр этэ. Ол Бастаан мин ыарырҕаппытым, сыл сыл аҥаарын курдук ыарырҕаппытым быһыылаах, онтон кэнники үөрэнэн чэ киэргээн эппэппин гынан үлэбин улаханнык ыарырҕаппакка үлэлээбитим. Онон үлэлээн сылдьыбытым. Онтон Антонов Пет Петрович барар, Скорян Баһылай Баһылаевич барар, ол кэнниттэн Киргиэлэн Баһылай Дмитриевич кэлэн, дьэ Михаил Павлович кэлэн Михаил Павлович кэлэн миигин аны коммерческий директор оҥорор. Хос чааспыттан дьэ босхоонобун дьэ үөрдүм, дьэ ыарахан бардым диэн. Ону коммерческайыттан юристка сылдьаммын билэр үлэм этэ буолла. Дьиҥинэн улаханнык ыарырҕаппакка даҕаны ол коммерческай үлэлэр миэтэн үлэлээн. Испитим. Ону ол үлэлиир тахмана юрист эмиэ Миэсикэ Уйбаан Тимофеевич Лебедев Петр Михайлович курдук опыттаах дьоннор тоҕо барытынан хаалбыттара инньэнэн өссө үлэбэр эбии ол юриһэ биэрбиттэрэ. Инньэнэн үс дуоһунаска киирбитим. Хос даҕаны юрист да коммерческий директорынан. Онуттан үлэбин тыл Ол коммерческий директор буолан баран үлэлиирбэр нообору хата эрэ чэпчэки киһи былааһа улаатар да оччонон үчүгэй буолар эбит дии санаабытым. Урут юристиир эрдэхпинэ ханна эрэ ити коммерческай вопростарга үлэлиир этим буоллаҕа. Ол үлэлиир буоламмын мин ханна эрэ хааччах үөрэнэр этим. Онтон коммерческий директор буолан бараммын дьэ свободно өрө тыынан да дьэ аһыллан үчүгэйдик дьэ үлэлээн испитим. Оттон холобура чэ бэйэтэ бэйэм туспунан аны сопхуос туһунан такыратарым баара. Бастаан мин үлэлии кэлэрбэр Ленин аатынан сопхуос сэттэ отделениелаата. Оробуочай ахсаана 1100 киһиттэн 1100 тиийэхинэ тиийэр этэ. Сопхуос легковой машинаны ааҕан туран 210-тан 220 230 тиэхиньикалаата. Бу улахан бааза курдук буолар. Холобура бу Мэҥэ-Хаҥаласка бу Мэҥэ-Хаҥалас оройуонун хааччыйар уонна бу Заречье улуустара хаарыйар Бэстээхтээҕи автотранспортнай тэрилтэ баара уһа 200 массыыналаата. Биһиги холкуоспут буола 200 тахха техникалаата бу. Тракторын ахсаана аҕыс 110 ахсааҥҥа тиийэ трактордаатыбыт. Ынах сүөһү уопсай ахсаана 6832 тиийээбиттэ. Ол иһигэр ыанар наайка 1670 төбө, сылгы уопсай ахсаана 3469 төбө тиийээбиттэ. Ити 67 сылтан 85 сылгылар. Хэттэ хэттэ делегаттар. Ол иһигэр биэтэ 2703 төбөтө. Таатта совхоз Бурдугу, сиилэһи, күөх үүнээйини 13 342 тонна тонна үүннэрэр этэ. Хортуоппуйу 8214 тонна тиийэ үүннэрэн кэлбит. Онтон оҕуруот аһа 3860 тоннаттан 4000 тонна тиийэ кэлбитэ. Үүт баалайы ыаһына 6118 тонна этэ. Сопхуос ыанара эт оҥоруута 1200 тонна этэ. Так, дьэ биирдиилээн холобура курдук кэпсиир буоллахха, хортуоппуй бу Павловскайга Михаил Егоров отделение 110 га Манна старостин Николай Гаврильевич Юрьевич этэ, Уваровский Егор Николаевич, Потапов Леонид Николаевич диэн табаарыстар Кинилэр 110 гаҕа ыһар, холобура ортотунан 126 иһэн ылаллар. Онтон хаама муҥутаан үүннэриилэрэ 167 кэтиһэн. Бу улахан улахан ситиһиилэр буолааччы. Бириэмэ-бириэмэтигэр үчүгэй өҥдүлларга оннук үүнүүнү ситиһэллэр этэ. Самсонов, Самсонов Хаптаҕайга буоллаҕына Сосинскай Героя Новгорода Екатерина Иннокентьевна, Алексей Михаил Петрович сүүс гааҕа хортуоппуйаллар этэ. Онно кинилэр ортотунан Сыл аайы 138 сэтинньэри стабильно ылаллар этэ, оттон рекордтара хаамыы муҥутуур үрдүк ситиһиилэрэ 155 сэтинньэргэ тиийээбиттэр. Орсуода Симсов Николай Петрович тоҕуон гаа хотупуйар этэ, ортотунан 120 иһитиннэр ыларда гаатыттан рекорда бастакы ситиһиитэ диэн 130 104 сэтинньэргэ тиийээбиттэр. Бу Орсуода отделениета кыра буолан ити көрдөрүүтэ даҕаны эмиэ туох оҕус этэ. Орто көрдөрүүтэ. Так, хаппыыстаны. Хаппыыста Михаил Егоров отделениетигэр 26 гааҕа ыһыллар этэ. Ол онно үүнээйитин ортотунан 360 360 центнер ылаллар хаппыыстаны. Манна оттон үчүгэйдик ким Академическая Людмила Кирсановна ким Петров Климент Степанович, Дмитрий Петр Алексеевич курдук бу опыттаах оҕуроччутар үлэлээннэр инник үүнү этэ. Так, манна ахтыахпын наада биир улахан бастыҥ үлэһит Павлов Егор Васильевич диэн бэйэтэ народнай аата Кэлээй Гоша диэн баар этэ. Гоша мин холобуру үлэлээн бараммын кини курдук үлэһит киһини өссө күн бүгүнүгэр да улаханнык истэ да иликпин, билэ да иликпин. Кини бу хаппыыста курдук ыарахан Ыарахан үлэлээх үлэни толору механизированнай үлэни тэрийбитэ. Ол курдук хаппыыстаны ыһыытын, олордуутун, хомуйуутун барыта комбайн үлэлиир буолбута. Ол үлэтэ сылдьан кини бу хаппыыстаны гаатыттан 600-тэн 600-800 сэнтиэмэтиргэ тиэрдээбит. Бу олох баҕалхай улахан ситиһии. Маны Оттон кинини кытта бу Дмитриев Никита Егорович диэн бу механизациятын кини оҥорсубута. Онон бу уолаттар үрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ диэн ахтыахха наада. Бу өссө мин баһаныыбын бу Егор Васильевич кини үрдүкү ситиһиитин холобура бу билиҥҥи ыччаттарга кэпсээн, ону туора бачыым оҥорон туора улахан күрэхтэһии тэрийбит киһи диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Кини Егор Васильевич үлэтэ итинэн эрэ бүппэтэ, өссө билин өссө кэпсиэ, кининэн өссө туохха тиийэ, ордук өссө ордук кини моркуоп үүннэриитигэр эмиэ тиийэ диэбитэ. Ону мен кэпсиэм бэйэм. Самсонова диэн 25 гаа хортуоппуй хаппыыстаһыллар этэ. Кини ортотунан 420 420 этинэр, онтон дьэ муҥутуур хитиһиитэ 700 800 кэтиэтэ. Билли кэпсиир. Диэтээр. Манна Новгородова Екатерина Никитьевна уонна Алексей Михаил Петрович үлэлээбиттэрэ. Руслана Александрова Маргарита Никоновна 15 гааҕа үһэр этэ. Манна кини да көрдөрүүтэ эмиэ кэмчи соҕус, 300 сэтинньи ылар этэ. Так, оҕурсу уонна помидор үүнэриитэ Михаил Егоров отделениетыгар үс уонна түөрт гаа дьэ улахан теплицалар биирдии тыһыынчалаах квадрат иэннээх теплицалар тутуллаллар этэ. Ол теплицалэртэн холобура ким Михаил Егоров отделениета 205 300 центнер оҕурсу оҕурсу уонна помидор хомуйаллар этэ. Самсоновка отделениетыгар үс тыһыынчаттан үс аҥаар тыһыынча квадратный миэтэрэҕэ теплица оҥороннор эмиэ бу оҕурсу помидор үүннэрэллэр этэ. Кинилэр бу Новгородова диэни, конечно, манна көрдөрүүтэ үрдүк, кини 300-400 сэтинньэри үчүгэй дьылга оннук үүнээһини ылар этилэр. Арсуода икки икки тыһыынча квадрат уонна икки аҥаар тыһыынча квадратнай иэҥҥэ теплица оҥорон 205 300 сэтинньэри муҥутаан үүннэрэн ылаллар этэ. Манна эмиэ ахтыахха наада Петров Климент Степанович уонна Оконешникова Людмила Кирсановна үрдээх үчүгэйдик үлэлииллэр этэ. Кинилэр бу кинилэр кыһамньылаах үлэлэрин түмүгэр маннык улахан ситиһиини республика бөдөҥ үчүгэй биллэр ситиһиини оҥорбуттара. Так, дьэ манна бу биир тугу кэпсиэхпин баҕарабын свекла уонна моркуоп үүннэриитигэр холобура Михаил Егорова диэн свекланы икки гааҕа ыһан гаатыттан 104 дүннээтинэр ылар этэ. Онтон моркуоп ыһыытын уон гаа тиэрдээбитэ. Егор Васильевич Павлов уонна эмиэ толору механизациялаах оҥорбута, манна дьэ хомуйуута, ыһыыта барыта толору механизированнай этэ. Кини гаатыттан 500-тан 600-тан тахха этинэргэ тиэрдээбитэ рекорд. Бу рекорд республика маны көрдөрүүнү ким да этиэ илик. Республика көрдөрүүтүн оччолорго биир гааттан 120, 130 центнер буолар буоллаҕына, бу Егор Васильевич биир сыл 600 сылтахха центнери ылар этиспитэ, уон гаана. Оччолорго мин юристы сылдьабын, коммерческий директор буола сылдьабын, биһи дьэ контракпыт договорын сыл устата хаста ылар. Бу моркуоппутун республикаҕа хайдах батарарга ыарахан ыарахан условияны тэрийэбит Егор Васильевич. Бу улахан үчүгэй ситиһиитэ буолар. Онон бу Егор Васильевиһы уонна кими Дмитрий Никита Егоровиһы биригээдэ уонна холкуос дирекцията көрдөһөн кинилэри наҕараа правительственнай наҕараада түһэрэн диэппит, но ол гынан баран ити уларыйыы, тэлэрии сэбиэскэй былаас эстэн кинилэр наҕараада бэйэтин сибэккэ хаалбыттар. Тугунан да бэлиэтэммэккэ. Онон бу дьоннор ити үлэлэрин хайдах эрэ бу нэһилиэк юбилейа буоларын быһыытынан бу кинилэр үлэлэрин түмүгүн бэлиэтээбит киһи диэн бэйэм бу бииргэ үлэлээбит киһи буолан кинилэри ити көрдөһүү ахтыахпын баҕарабын. Самсонова отделениетыгар свекланы үс гааҕа 120 биир гаартан 120 120 диэн ылаллар этэ. Онтон кэнники икки гаартан үс гаа тиэрдэһэ дьылтара но муҥутаан үүннэриини тиэрпитин курдук 110 120 130 центнергэ тиэрдээччиттэрэ. Манна буоллаҕына тэрилтэ билин диэн уолаттар үлэлиэччибиттэрэ уонна ким эрэ диэннэр баар этилэр ааттарын бүтүн чуолкай тумнан истим. Но Новгород морков свекла үүнэритэ үлэлээбэтэҕэ. Оруслуода икки гааҕа ыһаллар этэ, свекланы 120 этиниэри, онтон кэнники үс гаати дэһэтиттэр оны 110, 120 гектар кинилэр оппотохторо. Бу Егор Васильевич үс кымыттан бииригэр үлэтин үс кымы бииригэр да тиийбэт ситиһиини кинилэр ситиспиттэрэ. Так, үүт ыамыгар дьэ биһи холобура сопхуос республика биир улахан даже маны Ельцин Борис Николаевич кэлэһинэ улаханнык соһуйбута бу Быгаева аһылыгынан бөлүөр тымныы условия улахан үүнээйини ылар эбиккит диэн кини сөҕөн баран турардаах. Онно холобур Михаил Егоров отделениетыгар манна биригэдьиирдэринэн Сивцев Петр Константинович, Капитонов Гаврил Семенович, а конечно Людмила Петр, Любовь Петровна үлэлээннэр биирдии фуражнай ынахтан 2300, 2800 литрэ тиэрдээбиттэрэ. Сергеева Октябрина Петровна кини үрдүк 4000-ны арый тиийбэтэҕэ. Табаарыстар манна бэлиэтиэххэ наада, холобура, аан бастаан Саха сиригэр Социалистическай үлэ геройа Бурцева Елизавета Семеновна диэн мусульмаҥҥа баар этэ. Кини биир фуражнай ынахтан 2000 лиитэрэни ыан Социалистическай үлэ геройа буолан турар. Онно холуйдахха бу ситиһии улахан баһылка ситиһиилэр. Онтон эмиэ Капыра Анастасия Семеновна буоллаҕына Ити эмиэ Уус Алдантан уонна Пантеон Заводскайга доярканы ыытан 4 тыһыынчаны литраны ыан Социалистическай үлэ геройа буолбута республикаҕа. Аммаҕа уола Яковлев Павел Иванович этот Яковлев Павел Иванович кини 6 тыһыынчаны ыан Социалистическай үлэ геройа буолбута. Ону холобура тэҥнээтэххэ бу биһиги ыанньыксыттарбыт холобура Елизавета Бурцева уонна Капырина ситиһиитигэр почти тиийбиттэрэ. Но гынан баран тэ Социалистическай үлэ геройа буолбатахтара. Бу улахан ситиһии баахтай көрдөрүү мин бэйэм сыаналыыбын. Бу кэнники пенсия баран баран бу урукку ыыппаралары архивы көрөн бараммын. Гаврил Самсонов Хаптаайга биир фуражынан аттан 2200, 2500 литрэ тиэрдээччиттэрэ. Манна бригадир Гаврилова саата бары Екатерина Романовна үлэлээбитэ. Бу эмиэ куһаҕана ситиһии. Ороскуола биир фуражынан аттан 1900, 2000 литр тиэрдээбиттэр. Манна бригадирна кэнники кэмнэргэ Михаил Юрий Прокопьевич үлэлээбитэ. Манна Александров диэн Гаврил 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 Егорович кини арый улахан икки аҥаар үс тыһыынча литракайан тиийбэтэҕэ. Онон Тоборуслуодаан иһин улахан үлэ барбыта диэн ыаналыыбын. Так, ити холобура ити мин Леня холкуоска үлэлээн ити сыыппаралары бэйэм ити бу архивтан билэр дьоннорбуттан хомуйаммын бу бу ити сыыппараны этэбин. Онон бу холкуоска үлэлээбит кэмнэрим үрдээх үчүгэй. Бэйэм эдэр сааһым манна ааспыта, онон бу үлэлээбит кэмнэрим үрдээх үчүгэйдик саныыбын. Бу Нөөрүктэй нэһилиэгэ 300 сыла юбилейа буолаары турарынан бииргэ үлэлээбит билигин баар дьоннорбун барыларын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уһун доруобай дьоллоох олоҕу баҕарабын. Бары ыалдьынан доруобай буолун диэн баҕарабын. Баһыыба. Яков Алексеевичка махтал. Светлана Павловна, тыл Евгений Соколская 77 сыллаах кэлбит. Уол иннинэ Горнайга үлэлээбитим, Горнай оройуонугар Атамай совхозка үлэлээбитим, оттон улаханнык оттон үлэлээбитим. Манна 77 сыллаах оттон кэргэмминэн кэлэммит, кини онно кэлэн үлэлээн, нэһиилэ миэстэ булан киирбитим. Ону оскуолаҕа бастаан кэпсэтэ сатаабытым, үлэбин үлэлиибин Итини эбэрэттэххэ наһаа үчүгэй коллектив этэ, улахан коллектив буолан, нэһилиэк туох спортивнай күрэхтэһии буоллун, туох концерт буоллун, барытыгар оччоттон кэпсээҥҥэ культура эстафетата баар онно барытыгар диэн чисто барытыгар кэлэммит эбэзалакка курдук этэ үлэчээҕин түөккэ үлэлиибит, онтон киэһэ кэлэн кэлэн Өссө эбиитин атыҥҥа кыттар буоланнар киһи эмиэ бүтэрбит. Оҕордук наһаа активнай этибит. Ону таһынан культурата оттон үлэ чааһын кэнниттэн мата сүбэнэн эрэ муҥурдаммаппыт, туохпут иһигэр тэрилтэбит иһигэр арааһынай культурнай мероприятиелар буолаллар этэ, бырааһынньыктар этин ылар этибит, барытын мустаммыт. Айылҕаҕа да сылдьар этибит. Араас субуотунньук бөҕөтө буолар этэ. Ону бүтүөлээхпит, уоттаахпыт диэн ким да тардыстыбат этэ, бары хайаатар да сылдьыах курдук буолар этибит. Түөкүт үлэлээн бараммыт, аһаан бараммыт, түүнүн бараммыт хаппыыста олордор этибит, отделениелары кэриэһи диэбит оҕурсу олордор этибит. Онно бүтүн үтүөн чиэс тылы баран диэбитик. Онно билигин бу автобус суох. Биир массыынаҕа үйэ дьиэтигэр үөһэ тахсан олордуу таҕар эбитибит тэн. Оннук массыыналар бааллар этэ дии. Онон айан биэрэбит. Ону ол дьиэбит этибит, аны дириэктэрбит отчуоттаат, отчуоттуур ити сэттэни Ону Владимир концертаан барар. Аҥарда суох хонтуора үлэһиттэрэ бэйэбит концерт туруорар этибит. Онно астыналлар аҕай этэ били истиэс-тиһэлэр кэтэһэллэр, таал тоҕус толору буолан дьону үөрэ көтө барар. Тыбыс-тымныы кулуупка баран бүтэ сынньан саҥа концерт көрдөрөр этибит. Оннук активнай ирдик олорбуппут. Онно наһаа эдэр комсомол кыргыттара бааллар, комсомол Атласова Александра, Николаева Александра Васильевна, Александрова Ирина Никоновна. Уонна били биир кыыс баар этэ, бу кыыс Романова диэн үлэлиир Академического Надежда Романова. Олор эмиэ кинилэр билики отеллэр буоллаҕа дии. Ити билин ол сибээспит билин да быстыбат. Олор биһи сопхоз бухгалтериялара билин да ситим диэн бэйэбит туспа бөлөхтөөхпүт. Курутун бэйэбит өйдөһөн өйөһөн сылдьабыт. Ол курдук ити Адыгейга үлэлээбит ити Александра Васильевна салайбыт, Любовь Петровна салайбыт тэрилтэлэр эмиэ билин да Хотя үлэлээн бүппүттэрэ гынан баран дьоннорун кытары сибээстик олорбуспаттар. Это ити буолар буолла, алюминий совхоз хонтуораты хайдах үлэлээбиппит, бэйэ-бэйэбитигэр хайдах сыһыаннаспыппыт ити көстөн турар. Туохха барытыгар активнай баҕайы этибит. Уонна хаама үөрэрим диэн баар уотугун ыыталлар дии биһиги баттар. Уотун охсутталар биһиги купальнайынан киирэбит, ону соһон таһаарар этибит Ону хомустаах сылдьыбыппыт. Өйдөрөтүбүт. Ону хомустаах тарга билимин кийиит буолла. Ону хотунум тахха Араата мин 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 кийиити уол онно өйдөрө буолуо. Инде дии мээхеттэргэ кэпсиир. Били оҕолорун хааллара баран субуотунньукка барар буоллаҕым дии. Сайын онон оҕордук арааны субуотунньуктарга өйдөрөтүбүт. Ыраах байбанан оттооһуҥҥа эмиэ өйдөрөтүбүт тэрилтэ. Нуорма биэрэллэр этэ уонна. Уонна абыым диэн наһаа үчүгэй тэрилтэ баар итиннэ. От, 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 от мунньаннар ону битэмииннэр от оҥороллор этэ. Онно туран туох баар эмиэ сөптүр этибит от тас тыраахтар транспортаки от аҕалан туттарар этэ онно. Дьэ ол учуот эмиэ туспа буолар этэ. Ол мотоциклга вообще массыына вообще диэн от кэлэр аҕалан туттараллар этэ. Онно ыраахына туох үлэ элбэх этэ оттон уопсай хамнастаах үлэ элбэх буолар. Онно олох биир ахтыллыбат этэ Ирис диэн тэрилтэ баар этэ. Массыынаҕа били механизацияҕа киирэрий. Дьэ онно суоппардар үлэлэрэ барыта киирбитэ. Туох баар тыраахтар суоппар киэннэрэ тырахтарыста үөһэттэн кэлэр. Бүтүүтэ сыыппаранан киирэр. Маарката сыыппара, тырахтарыһын аата сыыппара, үлэлиир көрүҥэ сыыппара. Ону аттестация барбыппытыгар миигиттэн кимсэмэнэн эмиэ Петрушана баар буолуохтаах Ити дьэ Ирибискэ эн путевкаларын барыта бараллар дии. Ити сыыппаранан барда. Ити барыта билэҕин дуо диэтэлэрэ. Ото син билэммин хас да сылы быһа үлэлээн кэллээн. Билимнэ, билимнэбин диэтэҕим. Ону наһаа сөппүтүм, онно ыйыппыттарыттан. Ол курдук былаан быһыытынан аттестация ыыталлар, ыытыллар этэ, онно туспа хамыыһыйа баар этэ, миллиона киирэбин аттестацияҕа олох күннэр биэрэ вопростары эппиэттээбит дьааһаммын дьадааш үлэлиир буолар этим. Мин ол мин хаста да ааспытым буолла даҕаны олох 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 миигиттэн оннук ыйыппыттарыттан. Наһаа элбэх путевканы дьиэбэр таһааран оҥорор этим путевкабын үлэбэр успейдаах. Тойокко үлэлии олороммун онно-манна баран хаалабын кэлэр диэти репетиция оннук буоллаҕым. Ол иһин үлэбин дьааһабын успейдаабакка дьиэбэр таһаарар этим. Хасыа да тугу көтөҕөн кэлэрим, барыта сыыппара буолар. Онон кыһылынан толоробут. Оччоҕуна регистрин көрөллөрө үчүгэй буоллаҕа маны табулятор охтоллоругар. Дьонно ыраастаан үлэлээн кэлбиппит. Оннуттан билигин санаан көрдөххө, мин дьиктиргибит диэн бар, ол хаппыыста олох эби түүн уонна эби сиччээн бадарааҥҥа олорор этим. Түүн хаппыка хаалыа бадарааҥҥа. Тан инчэҕэйгэ олорор. Вот билигин буоллаҕына хаппыыста күнүс кытара олорор. Ничего, бурхайан турар буолга. Үүнэр. Урут курдук этэ. Ото курдук олор. Оо, тэһэ. Ол иһин бу олох уларыйыыта диэн итиннэ эмиэ баар буолла. Үүнээйи эмиэ уларыйар быһыытаҕа. Туохха Расуллаҕа тиийэммит били уу кэлэн турдаҕына маннык гына борбулоҕу тоһута тоһута тогурда тогурда бааһынан саллапаанан кэлэр дибитий. Вот тутуллары иннитигэр диэмэ. Мен дьиэ массыынаҕа үөһэ олорон баран баран кэлэрбитигэр буоллаҕына таах туораабыт сирбитин тугунан лодканан туораталлар уу кэлэн. Оннук араастаан субуотунньукка сылдьар этим. Ону биир киһи син бары оҕолоох уруулаах диэн буолла. Ким биирдэн мин оннук оҕом табыллыбат игин диэн ким даҕаны курустаабат, ким даҕаны дьиэтин отун ахтыбат. Дьокуускайынан оннук оннук үчүгэйдик эйэлээхтик олорбут үлэлээбит диэн Оттон итинэн туһанаммын оттон бу үбүлүөйдээх сыллар бары нэһилиэк олохтоохторун, бииргэ үлэлээбит истиҥ эҕэрдэлиибин. Оттон кырдьык нэһилиэккэ билигин даҕаны нэһилиэнньэ совхоз бэтэрээннэрэ активнайдар, бары үөрэ-көтө сылдьаллар, онтон киһи үөрэр, оттон бары сааһырдахпыт дии. Оннуттан бары доруобай буолуохайын, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн, тулабытыгар баар кырдьаҕастарбытын, саастаахтарбытын барытын көрө-истэ, эдэр ыччаттарга холобур буола сылдьыахха диэн этэбин. Махтал баргытыгар. Октябрина Ивановна Мин 1974 сыллаахха эмиэ үөрэҕим бүтэрэн кэлэн бараммын Ленин аатаах үлэлии киирбитим. Онтон 1984 сыллаахха главный бухгалтерынан, ол иһин 82 сыллаахха главный бухгалтер солбуйааччынан анаммытым. Ол саҕана Ленин аатын совхоз, миллионер совхоз, Ленин совхозто диэн аатырар этэ. Туох бу нэһилиэк иһинээҕи тугу тутууну, детсады, ЖКХ-ны, бу клубу сайыҥҥы оҕо лааҕырдан инин батын совхоз тутан олорбута. Үбүлээһини барыта кининэн барар этэ. Онтон суот-учуот үлэтэ эмиэ оннук уже элбэх салаалаах, онно үчүгэйдик үчүгэй үлэлээх этэ. Туохха опыт атастаһар республикаттан кытта тиийэ кэлэллэр этэ учуот үлэтигэр. Биир сыл Россияҕа суоска толуга бастааммыт Кыһыл Знамянан наҕараадалаабыппыт. Ити бириэмэҕиттэн ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ бухгалтердар үлэлэрин кыайа тутар буоланнар ким Петрова Екатерина Егоровна, Осипова Матрена Павловна, Афанасьева Антонина Ивановна, Шарина Раиса Петровна, Антонова Галина Алексеевна, Федотов Иннокентий Никитевич, Слобочкова Мария Савична уонна да атыттар. Дьэ уонна бу үбүлүөйдээх даатанан туһанам коллегаларбын эҕэрдэлиибин. Барылар доруобай буолуннар, ситиһиини баҕарабын. Биэмиаттан быатыккыр убаастыыр дьоннорун киһини кытта гына көрсөн, үөрэ-көтө кэпсэппиккитигэр эмиэ махтанабыт. Урукку кэмҥэ хайдах үлэлээбиккит тустуу туһунан биһини кытта үлэстэбитин иһин үөрэбит аха уонна баҕарыахпыт этэ эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, уһун үйэлээх олоҕу. Бу курдук эмиэ биһиэхэ сүбэ-ама буолан бииргэ буоларгытыгар баҕарабыт. Уонна өссө көрсүөххэ диэри.